vuniyalo ena yakavi vinaka ni siga edaidai. God is good all the time. Naka, ni sa dabe sobu saka tiko na turaga na italatala qase ena loma ni wasewase o Suva, ni dabe sobu saka tiko na italatala ni veitabacakacaka, na matasere, kemuni na itokani ni sarasara tiko mai ena bogi vinaka edai. Ni bera niu na tukuni yalotaka vakalekaleka na noqu bula kei na veika sa vakayacora vei au na Kalou, au na vakamacalataki au. Na yacaqu o Akanisi Ragia. Au cavutu mai ena koro o Savu, na tikina o Vugalei, ena yasana o Tailevu. Au vasu i Wailevu koro, ena tikina o Wailevu, ena yasana o Cakaudrove. Au lewe dua ena loma ni vuvale. Au susu mai ena dua na vuvale. Au tuberi mai vei rau na noqu itubutubu meu kila na Kalou. Na noqu tubutubu marama e sa vakacegu ena qaravi itavi vakavada ni Turaga. Na turaga na tamaqu e sa vakacegu tale ga ena qaravi itavi vakacakacaka ena loma ni, ena qaravi itavi ena tabacakacaka ni ovisa. Ia, au vakavinavinaka ena nodrau bula na noqu qase, na ivakarau e rau tuberi au cake mai kina, na bula vakayalo ka vaka kina na bula vakaivakarau. Da kila na gauna oqo e sa ra lako curuma tu na dredre na gone. Levu na dredre era sa sotava tu ena gauna oqo baleta ni yali na bula vakaivakarau ena nodra bula. Ia, au vakavinavinaka ni na bula vakaivakarau kei na bula ni kila na Kalou au tuberi mai kina i vale, au vakila na kena vinaka me yacova na gauna edaidai. Au tuberi cake mai, au lewena na matawilivola ni Siga Tabu. Sa yaco e dua na gauna, sa na noqu taledi, au dau taleitaka na lagasere. Au vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni taledi oya. Ia sa yaco e dua na gauna meu sa biu na vuli na secondary, meu sa dewa yani ena tertiary level. Sa vuli tiko ena University ni Ceva ni Pasifika. Ena dua na bogi e vakayacori nodra veisisivi lagalagasere na matasere levu e Waqa. Au mani kerei tu meu lai lagasere tu kina, au lagasere. Oti ya, mani kerei au sara dua vei iratou na daunisere meu sa rawa ni lewena yani na matasere. Mani vosa vei au na turaga na tamaqu, kaya vei au na turaga na tamaqu, o se gonevuli, vakaisulutaki iko ena isulu vagonevuli. Au mani taura dua na, e vaka me vakaraitaka mai vei au na turaga na tamaqu dua na vosa, e vaka me taura dua na gauna balavu meu vakasamataka tu kina se cava beka kena ibalebale. Sa oti mai na noqu vuli na secondary, sa tiko na tertiary. Ni tau mai vei au na vosa ya, au sa qai vakasamataka, o kevaka au na Sunday school tiko ga na yabaki ni bula vaqo, era na raici au vatani na tamata, era na kaya vei au niu sa tamata qase, au se Sunday school tiko ga. Dodonu beka meu sa dewa yani ena soqosoqo ni mataveitokani. Au mani sega ni lewena na soqosoqo ni mataveitokani, au sega ni lewena na soqosoqo ni matawilivola Siga Tabu, au lewe ni vavakoso dodonu. Io, au lotu tiko na Siga Tabu, sa lako tiko mai e vica na yabaki, sa vaka me dau mositi au ni ra dau lagasere e valenilotu. Io, au dau lako tu ga yani valenilotu, dau lai lagasere ga na gauna ga ni lotu, lesu tale mai. Mani yaco dua na vica na yabaki sa oti, na yabaki 2023. Ena imatai ni siga, ena vula o January, ena ika-12 ni siga ni vula o January, ena yabaki 2023, au a oka ena dua na vakacalaka, au a coqa. Na yabaki 2020, au sa qai tauri vola ga kina mai na University ni Ceva ni Pasifika. 2022, na ikatolu wasewase ni vuli, Au a taura kina na noqu imatai ni lesilesi, au a lesi yani ena colo kei Namosi, meu laki veisosomitaki vua e dua na qasenivuli ena loma ni dua na wasewase ni vuli. Lesu tale mai, keitou se mai tiko ga vakavuvale, au a talai meu laki voli madrai mai Damodar. Au a gole vata kei na dua na tavalequ, na noqu lesu tiko mai, qiri tiko mai vei au na marama na tinaqu, se sa yaco i vei na madrai. Ia keirau kei tavalequ keirau se bula ga na veitalanoa. Ia mani ka ni rarawa ni madrai oya e sega ni yaco mai vale, baleta ni sa yaco na vakacalaka e gaunisala. Au cicivaki valenibula, sa davo tu ena emergency, sa qiri yani o rau na marama na tinaqu, me tarogi au yani se i vei na madrai, me vakayakavitaki, me gunucitaki na yakavi ya, sa sauma na tavalequ niu sa davo tiko ena emergency unit ena CWM Hospital. Au mavoa levu, drakusi na mataqu, na yavaqu. Au kau cicivaki meu lai CT scan, meu lai X-ray. Ia ni sa lesu tale mai, sa soli mai na kena result, e sega ni dua na ka e leqa. Au vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na nona veimaroroi, na nona veitaqomaki ki na noqu bula. Me yacova tu mai na gauna oqo, se sega tale ni dua na mavoa, se dua na vakacalaka e yaco vei au. Ia sa qai dua ga na vakacalaka levu au bau sotava ena noqu bula taucoko. Sa oti mai, au sa suka mai, na ika17 ni siga au sa mai davo tiko i vale. Sa mani kerea na tamaqu meu gole i valenilotu meu laki lotu. Io, se bera niu se bulabula vinaka, sa lako gole tale mai vei au na qiri me kena macawa tarava meu sa laki, sa dua tale na noqu ilesilesi vou ena dua tale na koronivuli. Au sa lomalomarua tu i kea meu na gole vakacava, baleta ni se bera niu se bula vinaka, se vakamawe tu ga yagoqu na mawe ni stitch, io au vakavinavinaka nona veivakarautaki na Kalou e duatani duadua ki na noda bula. Au gole yani, qaravi oti na matai ni wase, na oti mai noqu ilesilesi na koronivuli oya, au sa dewa sara ki na koronivuli e Delaiturakiu me yacova tu mai qo. Io, na noqu gole na yabaki ya, ena siga ni mate, au a lako gole lai lotu i valenilotu. Au sa qai curu ga yani valenilotu meu dabe. Sa sikinala mai vei au e dua vei iratou na neitou iliuliu ni sere meu gole yani laki dabe na dabedabe ni sere. Au lai dabe na dabedabe ni sere, au lagasere. Ratou mani kerea meu vuli sere ni kena Siga Tabu. Me yacova tu mai qo, na yaloqu e vaka e sega vakadua ni via biuta na lewena na matasere. Ia vakavinavinakataka na taledi oya solia vei keda na Kalou. Dua tale ga na turning point levu vei au. Vuqa na gauna na taledi, noda taledi solia vei keda na Kalou, keda qai dau vakasabusabutaka. Eda qai dau lako tani tu mai kina. A qai dau vakarautaka vei keda na Kalou e dua na sala me yaco dua na so na ka me rawa ni da vuli mai kina. Baleta meda kakua ni vakawalena na isolisoli se na taledi e solia na Kalou ki na noda bula. Na noqu dua ga na tiki ni vulici, dua na tiki ni Vola Tabu, dua noqu tiki ni Vola Tabu taleitaki. Na Vosa Vakaibalebale, wase 3, tikina e 5 ki na 6. Mo vakararavi vei Jiova ena vu ni yalomu, ka mo kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Mo vakarogotaka vua na nomu sala dodonu, se sala kece ga, ia ena vakadodonutaka o koya na nomu ilakolako. Trust in the Lord with all your heart, and never rely on what you think. But remember the Lord in everything you do, and he will show you the right way. Ka kece ko vinakata, ka kece iko tuvalaka me baleta na nomu bula, vakararavitaka vua na Kalou. Baleta na Kalou ena maroroi iko, ena sala vata kei iko, ena taqomaki iko mai na leqa kei na vakacalaka. Vuqa na gauna sa dau yaco dua na vanua eda sa dau via rai lesu. Eda vakananuma na nona loloma na Kalou ki na noda bula e sega vakadua ni yali. Se lomani keda tiko ga mai na gauna eda tau kina e dela i vuravura me yacova mai qo, veitalia na noda caka cala se cava. na Kalou ena lomani keda tiko ga. Ni tiko na turaga na italatala qase, ni tiko na turaga na italatala, na matasere, kei kemuni na veiwekani, au mai tu cake, mai tukuna ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, Teri Balavu sa vaka na kena levu. Vinaka sara vakalevu na sere. Kidavaki saka tiko na italatala qase ni wasewase o Suva, nona yaco saka tiko mai ka mai tomani keda saka tiko na yakavi edaidai ena ilakolako vakabose lesu mai Davuilevu. Sa ka levu na vakavinavinaka ena nomuni tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Sotava tiko na kudukudua kei na kena tauniuca. Sa sega ni vakayalolailaitaki kemuni mo ni tiko mai tokona na lewe ni vavakoso ni wasawasa o Suva, ka koto kina vakanuinui na veika sa veivakarautaki kina na Kalou edaidai meda na vakaivotavota kina. Sa i koya na noda ikaukau ni siga edaidai meda na kauta yani ka vakarautaki kina na bula e dua tale na ilakolako vou sa tu e matada. Waraki tiko na ikatolu ni tukuni yalo, vakabauta ni sa bera mai, sa na noqu itavi meu na tukuni yalo, meu vakayagataka na gauna ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Lekaleka sara na itukutuku au na gadreva ga meu na wasea na vinaka ni Kalou kina na noqu bula, ena noqu nuitaki koya ena veika e tu e mataqu meu qarava ena dua na dredre au a lako curuma e dua na kida ni mataka ni se butobuto na bogi. Ke levu na veika e veivakarautaki na Kalou ki na noda bula, vakauasivi vei keda na tamata vakabauta. Sa ka levu na veika eda raica ka vakavotukana, da talanoataka ka da veiwaseitaka e rai ni kida na mataka. Au nanuma meu vakayagataka ga dua na gauna lekaleka. Donumaka na gauna se tiko kina na italatala ena loma ni tabacakacaka o Tubudu. Qai dau wasea voli o koya e dua na itukutuku ka tukuna mo ni dau yadrava na 3 na kaloko. Tovolea mo ni dau masumasu ena 3 na kaloko. A vakabibitaka kina na tabacakacaka me yadrava na ivavakoso kei na kena veimatasiga. Mo ni masumasu na 3 na kaloko na mataka lailai, ni na vakila ni na dola o lomalagi ena veiqaqa ni masu kece ga ni dau cavuta. Mani au tu ga na i lomaqu na veika e vakadewataka mai vei keimami. Ke sa vakayacori tiko na masumasu. Dui masumasu lo ga na nona loqi. Na bibi ni veika se na kaukauwa ni Kalou o raica ni sa vakayacori na ka e gadreva na ilumuti. Noqu cauravou e cakacaka tiko i Walu Bay na vale ni falawa. Yadra bogi dua na loma ni macawa veisau me sa yadra mataka ena loma ni 3 na kaloko na mataka lailai me veisau yadra. Se bera na 3 na veimama ni 2 sa vadrati au, ta. Kerekere. Kauti au sobu mada i vale ni cakacaka. Au sa vakasamataka se bera na gauna ni noqu masumasu sa vakadrati au koso, au sa mani vakadonuya. Au sa tukuna sa vinaka daru sa gole yani. Rau cabe cake ga mai, muri takoso mai na rairai waqa. Takoso mai na Kalivari, cabe cake yani i Samabula, curu i loma ni yasana Mawi, gole i Nauluvatu. Yaco sara ga na bus stop i Nauluvatu. Se buto na bogi, se bera na 3 na mataka lailai. Sa kacabote na taya ni noqu motoka. Au curu i tuba, au curu vakacauravou. Sa panisha na taya. Panisha donu sara tu ga na bus stop. Au curu i tuba, au dolava na kato i muri, meu tara mai na spare tyre, tara mai vaqo, sa malumalumu tale tu ga. Sa mani luvata rawa ga na taya ko panisha. Au sa tukuna vua na noqu cauravou, cauravou, taubale sobu yani, tatakoso yani me yaco rawa ni se bera na 3. Ia au sa na wawaraka toka na kidi ni mataka i ke. Sa mani gole o koya, kauta na nona kato, sa taubale sobu. Au dabe ga au masu. Turaga, sa dabe tiko na motoka. Au na wawa tu i ke me yacova na kidi ni mataka na dola na bausa. Na bausa ko tiko i ra. Kerea na nomuni veivuke. Ni vukei au. Ko ga na qaqa ni masu. Au dabe toka. Oti beka ga e 5 na 10 na miniti. Sa siro sobu mai dua na cauravou. Cauravou ga tiko na koro i cake na Uluvatu. Au sega ni taura rawa na matana, au sega ni taura na yacana. Nona vakadodonu tu ga mai e yasaqu. Ratu, e dua na nomuni leqa? Qai tukuna o koya vei au. E cava e leqa? Au vaqo, e panisha tu na noqu taya vata kei na noqu spare. Sa luva tu koya sa panisha. Panisha tale tu ga. Low pressure tale tu ga na noqu spare. Qai tukuna o koya vei au. Mai vei au meu kauta. Ia taubale mai, sega ni dua na motoka e kauta mai. Ligana ga e vana. Au qai tukuna vua, ni kauta i vei? Meu kauta na bausa. Lomatarotaro ni se butobuto na bogi. Se bera ni dola na bausa. Oti e 20 na miniti, kauta ruarua na taya. Dua ligana matau, dua ligana mawi, sa qai vaqiqiri. O koya me lako sara i Samabula. Ko na bausa toka ya, veibasai na FIT, FNU. Kauta sobu. Oti e 20 na miniti, sa raici koya sa taubale cake tale mai, sa vaqiqici ruarua tu mai na ta. Au sa cuva sobu. Se bera ni yaco mai vei au, au sa masulaka na nona bula. Au sa vakavinavinakataka vua na Kalou na veivuke. Au sa vakavinavinakataka na ka e vakayacora na Kalou na gauna dredre ena loma ni butobuto ni bogi. So era dau vakatitiqataka na masu ena bogi, na loma ni bai ni 3, 2 na kaloko. Raica toka kina na kaukauwa mana, kaukauwa koto vua na Kalou, na ka e vakayacora kina na noda bula. Veitalia na gauna cava eda digitaka, o koya e turavi tiko ka me sauma na nomu lomatarotaro, ka vukei iko na veika kece sara iko gadreva. Au vakavinavinaka vua, sa mai solia vei au na ta, au solia vakatara mai na noqu bausi. Au solia vua e dua na sede e tiko vei au. Sa solia vua, au sa vakavinavinakataki koya vakalevu. Vinaka vakalevu na veivuke cauravou, ni kalougata tiko. Sa mani gole sara yani o koya. Koya na itukutuku gadreva meu vata ga vakalekaleka na vinaka ni Kalou ena noda nuitaki koya ena itavi kece ga eda qarava, se vinaka se ca. Sega ni yali ni turavi keda ena veigauna kece sara. Ena yaca ni Kalou na Tamada, na Luvena kei na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni siro mai, ni solia na nomuni gauna vakaio. Mo ni mai vakadewataka na ilalakai. Na cava ko ni sa vinakata mo ni tukuna vei keimami. Ni talaucaka kece sara na ilalakai me vakaivotavota kina na iwasewase o Suva. Me qai cava na noda sokoni ka sokalou i ke, me sa rokovi ka dokai duadua kina na Kalou. Ni mani tiko kina na vulagi dokai, na italatala qase, veitacini vakaitalatala, na tuirara, na veiwase vavakoso lewe ni lotu, ni tiko rawa ena yakavi vinaka edaidai kei kemuni na vakarorogo tiko mai. Me cavuta saka tiko dua na vosa, ni kidavaki saka tiko kina sa vakasaka na kena levu. Kidavaki saka tale tiko ga kemuni na vavakoso ni vakarorogo tiko mai. Ni kidavaki tale tiko ga na matasere Rogorogo Vinaka, tabacakacaka o Tamavua vata kei Nauluvatu. Dou sa kidavaki tale tiko ga na komiti ni veivakalotutaki, vinaka vakalevu na nomuni vakarautaka tiko na gacagaca ni lotu kaburaki. E rawa ni da vorata tiko kina na batabata ka vakadewataki kina vavinaka na gacagaca ni kena kaburaki na vosa ni Kalou me ra rogoca o ira era sa vakarorogo ka ra vakatadoliga tiko ena loma ni rara, vaka tale ga kei ira era tiko mai vale. Vinaka tale ga vakalevu vei kemudou na media team, na nomudou sasaga mo dou tiko rawa me kaburaki kina na vosa ni beu livaliva eda vakataka tiko ena yakavi vinaka siga edaidai. Ni kidavaki saka tiko na veiwekani ni dabe, a vakarorogo, au tu cake na kemuni maliwa mo mai kidavaki kemuni vakalekaleka sara, sa vakasaka na kena levu. Kerea me da qai raica vata ena ikaciwa ni sere. Da raica vata ena ikaciwa ni sere me tekivu kina na noda sokalou. Sa kune na ikaciwa ni sere, qai kerea na matasere me liutaki keda yani ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka saka vakalevu na sere. Sa da gole vua na Kalou na masu. Sa masu mada. Kemuni na Kalou na Tamai keimami vakalomalagi, na Kalou na Dauniveibuli, ka sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa kei na nomuni yalololoma. Kalou, ko ni sa bula mai liu, ko ni bula tiko edaidai. Kalou, ko ni na bula tiko me yacova na veitabaogauna sa bera mai. Me vaka na nomuni vosa ni kaya, o yau na Alifa kei na Omeka. O ni sa tekivuna, o ni na tinia tale ga na ilakolako keimami lako curuma. Sa vakasinaiti tu ena loloma na Luvemuni ko Jisu Karisito, ka ko ni a sa tala mai me mai bula vakatamata vata kei keimami e vuravura. A sa lako curuma na dredre, ka sa tini sara kina kauveilatai, ka sa solia na nona bula ena vukudra na tamata ivalavala ca, se na vuku i keimami. Ni ko ni sa rui lomani keimami vakalevu, ka ko ni sega ni vinakata me keimami mate. A turu kina na nomuni dra me bokoci saka kina neimami valavala ca. Sa ivakaraitaki ni loloma levu, na loloma e vuabale. Na loloma sa kauti keimami vata mai na loma ni macawa oqo, mai na kena tekivu ena Siga Tabu, na rogo vunau, matai ni bogi, karua ni bogi, edaidai na ikatolu ni bogi. Nomuni loloma sa vakatawana tiko ga na itikotiko oqo, sega vakadua ni luluqa. Era via mai rogoca na domomuni ni ko ni vosa vei ira na Kalou, ka tukuna na veika e dodonu, e dina, e savasava, me rawa ni liutaki kina na nodra bula, me ra raici kemuni kina vakavinaka. Na nomuni loloma sa rauti keimami vavinaka. Nomuni loloma sa rauti Suva vinaka. Na nomuni loloma sa vakasulumi keimami. Na nomuni loloma sa vakani keimami. Na nomuni loloma sa vagunuvi keimami ena gauna ni karamaca. Nomuni loloma sa talevi keimami ni keimami davo voli, neimami davodavo ni mate. Sa sega ni dua na gauna ni yali kina. Sega tale ga ni dua na gauna ni sega ni tiko ena veika kece keimami vakayacora ka kerea, se dua na ka keimami cakava. O ni sa cakava na Kalou me vaka na nomuni vosa. O ni sa cakava na ka kece ga, sega ni dua na ka mo ni sega ni cakava, se vinaka se ca. Keimami cavuta na vakavinavinaka edaidai. Tuvatuva ni wasawasa o Suva. Keimami vakavinavinaka vua na nomuni lumuti na italatala qase. Tuvana na ituvatuva me rawa ni vakayadrata na iwasewase kei na veitabacakacaka e walu, kei ira na kena talatala kei na tuirara, ira na ivavakoso, dua na gauna me keimami mai sala vata ka cavuikalawa vata, me keimami raica na vinaka ni talai ni nomuni loloma keimami sa lako curuma mai na ono na vula. Keimami sa mai siro sobu tale oqo. E dabe na iwasewase me wasea na vosa ni Kalou, me rawa ni kauti keimami tale yani ena ono na vula sa tu matai keimami, ni bera ni cava na yabaki oqo. Vinaka vakalevu na Kalou na nona bula kei na nona vuvale na italatala qase. Vinaka vakalevu na vakaveitamani ka na ivakatawa. Sa vakatawani ira vinaka na lewe ni nona sipi. Ka sa kaciva na yacadra era curu yani ka ra curu mai. Era kana ka ra mamau ka ra gunu. Sa vuabale na Kalou na veika era kania. Ka ra sa marautaka na Tamai keimami na bula e vinaka, na bula e taucoko kei na bula e qaqa. Keimami cavuta na vakavinavinaka ena siga vinaka edaidai. Ni keimami nanumi ira na luvei keimami, na dredre era sa lako curuma ena neimami vanua o Viti. E vuqa na ka era sa beitaki kina. E sega ni ra kauta mai na Kalou. Era sa tamaki ka ra rawai ena veika e soli vei ira mai vei ira era ulumatua ka ra qase. Ka ra veisumonataka na nodra bula ni koya oqo na veika e vinaka, e kauta mai vei ira na vakacegu, e kauta mai vei ira na vuku na kila ka, e kauta mai vei ira na veika e tawa rairai me rawa ni ra raica rawa. Sa temaki na nodra bula, sa vakaloloma na kena irairai. Vuqa vei ira era sa curu i valenibula. Vuqa vei ira e tiko na vale ni malumalumu kei na vale ni mona. Vuqa tale ga vei ira sa kacivi na nodra bula mai na wai ni veivakamatenitaki. Keimami kaya na Kalou, ni wali ni leqa e tiko ga vei kemuni. Sa dina na iwali ni leqa o kemuni. Baleta na veika kece keimami lako curuma e koto na qeteqete e ligamuni. Na neimami kalawa, na neimami dabe kei na neimami tucake. Ko ni sa kila vinaka na ituvatuva ni yaloi keimami, na veika keimami gadreva. Sa sega ni dua na ka e vunitaki rawa e matamuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nomuni na maroroi na nodra bula. Ko ni na karona na Kalou na nodra bula luvei keimami. Na gauna dredre era lako curuma sa roro mai na veitarogi. Ni yalololoma, mo ni yalololoma. Ni yalololoma na neimami Kalou. Tu raviti ira na luvei Viti. Tu raviti ira na luvei keimami neimami Kalou. Vukei ira na nodra cakacaka ni vuli kei na nodra sasaga. Me ra rawata na veigauna vinaka sa tu matadra na Kalou. Cavuisausau na veika e talei totoka. Ni ra sa vakaliuca na nodra bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na veitukuni yalo. Sa ra rogo mai na vica na bogi sa oti me yacova mai edaidai. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka. Sa tukuni tiko ga kina na Kalou na vinaka ni nomuni veiliutaki. Ena nodra nuitaki kemuni ni sa i kemuni na inuinui vinaka, na inuinui ni bula, na inuinui ni veika kece ga era vakasaqara, sa koto ga ena qeteqete ligamuni. Ni taqomaki keimami na Kalou ena gauna dredre keimami lako curuma. Na voravora ni veika keimami sokotaka ena bula dredre keimami lako curuma. Vakacakacaka se vakavuvale, vakaisoqosoqo se lotu, se matanitu se vanua. Keimami kerea na Tamai keimami mo ni yalololoma. Ni liutaki keimami na gauna dredre sa lako curuma tiko o vuravura ena gauna edaidai. Keimami sa mai vakila tiko na kena dredre na vanua lailai o Viti. Sa mai tubu cake kina na ivakarau ni bula, tubu cake kina na ivakarau ni kakana, tubu cake kina na ivakarau ni veika kece ga. Keimami a dau raica tu na Kalou ni veika kece ga oqo ka lalai sa yaco me sa levu na Tamai keimami ena dredre sa lako curuma o vuravura. Ni yalololoma, ni vukea na vanua lomani o Viti. Keimami sa nanumi ira na Kalou, o ira era veiliutaki na neimami matanitu. Sa ra tekivu me ra sa dui gole yani ena veitiki ni koro, ena veivanua, me ra vakadewataka kina na itukutuku me rawa ni ra kauti ira mai, me ra liutaka tale kina na matanitu na loma tale ni va na yabaki. Keimami sa kerea na Tamai keimami, dua na gauna vinaka keimami lako curuma, ni sirova mai na ivavakoso, na kena saga me veisautaki na yavu ni vakavulewa. Sa yaco me ra tukuna kina na lomadra ena veika a sega ni dau yaco tu ena veigauna mai liu. Vinaka vakalevu na Tamai keimami. Dua na gauna savasava, e dua na gauna e dodonu, dua na gauna e vinakati me tutaki kina na lomamuni ena loma ni vanua o Viti, ena nodra veiliutaki, ira veiliutaki. Keimami sa kerea mo ni digitaka na Kalou o ira era dinati kemuni, o ira era valataka na nomuni dodonu, o ira era tutaka na nomuni savasava, me ra liutaki kina na nomuni vanua o Viti, kei ira na ivavakoso, kei ira na lewena, me ra liutaki na Tamai keimami ena nomuni vosa e dodonu, ka rokovi, ka dokai. Ni vosota na neimami bula druka, neimami caka cala kece ga, ni bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami sa qai masu sega na yaca tani, yaca saka ni Luvemuni o Jisu Karisito, neimami Turaga, sa dau vakavulici keimami me keimami masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi. Emeni. Emeni. 290 ni sere. 290 ni sere. Sa kune na sere qo lagati. Ni da dabe tiko ga e ra. Na sa vakalevu na sere. Sa taura saka na gauna oqo o ni kidavaki saka kina na vulagi dokai ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Kudra saka na italatala qase, veitacini vakaitalatala kei na lewe ni vavakoso ni wasawasa o Suva, ni sa kidavaki na neimami vulagi dokai, marama italatala Reverend Maraia Toko, ka vunivola tiko ni soqosoqo ni marama, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena gauna edaidai. Au saka. Vinaka saka vakalevu na nomuni tiko. Vinaka saka vakalevu na nomuni gauna ni vorata na kudukudua, ka mo ni mai vakadewataka na ituvatuva ni Kalou ena vuku saka ni nona vosa. Ka ni sa vakarautaka tiko mai me mai ra vakaivotavota kina na lewe ni wasewase ka ra sa vakarorogo e matamuni. O ira tiko voli mai vale, kei ira tiko mai tai, ka ra vakarorogo tiko ena biau livaliva ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni tiko. Sa vakavuna tale ga na marau ni yalo i keimami na nomuni tiko ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Sa nuitaka ni ko ni na vakadewataka na vosa ni Kalou na ilalakai ni kauta mai me mai vakaivotavota kina na iwasewase, ka me rawa ni ra vakasulumi kina, ka ra curuma yani na mataka kei na itavi ra qaravi vata kaya e dua na siga vou. Sa ra na doudou me ra valuta na nodra meca ni ra sa maroroya na vosa ni Kalou ki na nodra taga. Ni tiko saka kina na vulagi dokai ena yakavi vinaka ni siga edaidai, au tu cake meu kidavaki kemuni saka vakalekaleka, sa vaka saka ya na kena levu. Sere na ika 290, na sere ni vakavinavinaka. Sa oti na sere, ena qai wiliki na vosa ni Kalou. Na noda lesoni na yakavi vinaka edai, Sa kunei tu ga mai na itukutuku vinaka sa vola ko Luke. Tukutuku vinaka sa vola ko Luke ena kena wase 15. Tekivutaki noda wilivola mai na ika17 ni tikina, vakacegu ni sa qai wiliki oti na ika24 ni tikina. Luke na kena wase 15, tikina e 17 ki na 24. Ke sa kune, sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ia ni sa kila yalona tale, sa kaya, sa lewe vuqa na tamata nei tamaqu sa voli na nodra cakacaka. Era sa mamau ena madrai ka vo tu yani. Ia koi au, kau sa mate ena viakana. Au na ia ka lako vei tamaqu, kau na kaya vua, Tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale me luvemuni. Lesi au meu vakataka e dua na nomuni tamata sa voli na nona cakacaka. A sa ia ka lako vei tamana, ia ni sa yawa sara, sa raici koya ko tamana, a sa lomana, ka cici, ka mokota, ka reguca. A sa kaya na luvena ki vei koya, I tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga, kau sa sega kina ni yaga meu vakatokai tale meu luvemuni. A sa kaya na tamana vei ira na nona tamata, Dou kauta mai na isulu vinaka sara, ka vakasulumi koya. Daramaka tale ga e dua na mama ki ligana, kei na vava ki na yavana. Ia dou kauta mai na luve ni pulumakau sa uro, ka vakamatea, ka me datou kana ka marau. Ni sa mate na luvequ oqo, ka sa qai bula tale, sa yali, ka sa qai kune tale. A ra sa vakatekivu me ra marau. Karua ni lesoni, na Vola Tabu Makawa, na vola i Joeli. Joeli na parofita, na kena wase 2, tikina e 12. Vaqo na kena rorogo: Ia oqo ga sa kaya ko Jiova, mo dou lesu mai vei au ena vu ni yalomudou, ka dou lolo tale ga, ka me vakawai na matamudou, ka ia na tagiyaso. Me ceguva me vosa vakalougatataka na Kalou nona vosa e rogo rawa vei keda ena yakavi vinaka edai. Sa cavuti na vakavinavinaka ena vosa ni veikidavaki kei na vosa ni veivakabulataki sa rogo tiko vei keda ena yakavi nikua. Soli tiko vei au e dua na ulutaga vakarautaki ena loma ni macawa, ko Jisu na inuinui ni bula. Jesus is the hope of life. Meda sa masu. Ni tuberi keimami na nomuni vosa. Ni vosa na Kalou keimami sa waraki kemuni. Duidui tu na italanoa e lako curumi ena siga nikua. Mosi, tagi, rarawa. Ia keimami vakavinavinaka ni tiko ga na Kalou. O ni na vosa na gauna dodonu. O ni na luvata tani vei keimami na veilomaocaoca kece ga. Ni na solia vei keimami na rawarawa ni bula. Me rawa ni keimami vakatokai tale me keimami luvemuni. Ni keimami sa buli mai vei kemuni. Ni maroroya na nomuni vosa na Kalou. Ni vosa ga na itoki ni vosa. E qai vakataudeitaka tiko ga na neimami vakabauti kemuni. Vukumuni ga Jisu na neimami Turaga. Sa yaco tu ga me neimami vakabula. Au digitaka e rua na lesoni oqo, kau sa nanuma me sa yavu ni noqu ivunau ena yakavi nikua e dua na noqu tukuniyalo. Au na tukuniyalotaka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Sega tiko ni vuvale rawarawa au susugi voli mai kina. Sega tiko ni dua na vuvale e sotava tiko na rawarawa ni lakolako. Kilai tani na loma ni noqu koro, turaga, tamaqu e dau mateni. Ia au vakavinavinaka niu digitaka na lesoni oqo meu volatalanoataki ga kina ena draki ni nona veivakarautaki na Kalou. Ni sa inuinui ga ni noqu bula na Gone Turaga o Jisu Karisito. Tagi, mosi, sega ni veisulu vavinaka. Au vakila tiko ena noqu raica tiko na noqu lesoni vakarautaki. Ni dua sa na bogi sa koya yani na turaga tamaqu, sa sega ni laurai na nona isulu ena bogi oya. Sa bolei tu ga kina na noqu bula. Ni oti koto na noqu yabaki 21 ni yabaki 2000, au dabe toka na valenilotu ena loma ga ni noqu koro. Sa lako tu mai e dua na vakatataro. E dua e vinakata me sa lako ki vuli ki Davuilevu? Au sega niu vakila niu sa tu cake meu sa tukuni au niu sa na tomana na cakacaka ni cola kauveilatai e Davuilevu. Ia na irairai ni noqu a vakananumi meu vakadinadinataka ni o Jisu ga a nuinui tu ni noqu bula. Sa biu mai na koro, sa lako tu e veiyasai Viti. Sega tu ni dau vakila ki na noqu bula ni a dau tarai au tu na biliraki. Niu a dau sotava tu na rere kei na mosi. Ni a dua na gauna au vakadinadinataka ni sa sega na noqu inuinui. Ia sa noqu inuinui dina ga na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Na vuravura eda bula tiko kina e dua na vuravura ni rere. Sa rerevaki vakalevu na waigaga ni veivakamatenitaki. Dua na ririko. Sa levu ga na waigaga, sa na tarava sara mai na lecaika. Sa vuravura ni mosi. Ni kavoro na bula ni vuvale, e mosi na vuvale. E tagi o na. Era tagi na lewe ni vuvale. Sa sotavi na vuvale na bula ni kavoro. Eda bula e dua na vuravura ni tauvimate. Na uluvatu sa oso tiko ga mai. Na veivale ni veivakadodonutaki e Viti e sa oso ga. Vei ira na cauravou kei na goneyalewa. Vei ira na tamada, vei ira na tinada. Vei ira na vugoda. Sa vuravura, sa levu tu kina na tauvimate, na mosi kei na rarawa. Ia e vuqa era tu ena draki ni bula ka ra kaya ni sa sega na noqu inuinui. Au vakadinadinataka ni a dua na gauna vaya tu na noqu rairai, noqu vakasama. E a sega tu na noqu inuinui ena loma ni noqu vuvale. Ia na iVola Tabu e vakadeitaka vei keda ni tiko e dua na noda inuinui ni bula. Sega ni yavutaki ena veika vakavuravura. Sega ni yavutaki na noqu kaukauwa ga vakagoneyalewa. Sega ni a yavutaki na noqu raica na buturara ni kena baravi. Levu tu kina na veiotela totoka. Au vakila ni yavutaki na noqu bula vei Jisu Karisito duadua ga. Ya na vanua au kila ni nuidei tiko kina na ilakolako ni ko Karisito sa tucake tale mai na mate. Au vakadinadinataka ni sa noqu inuinui bula na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ulutaga au nanuma meu vakananumi keda tiko ena rarama ni rua na lesoni leleka. Dou lesu tale mai vei au mai na vu ni yalomudou. Dou lesu mai, lesu mai. Lesu mai vei au, ia mai na vu ni yalomudou. Jisu e solia tiko e dua na draki ni bula vinaka. Ia o Jisu e dau solia na bula vou. Gauna e tucake tale ga mai na mate na Gone Turaga o Jisu, sa vakasucumi keda sara ga ena vakabauta. Na ibalebale, ke noda inuinui bula o Jisu, ia o Jisu e dau solia na bula vou vei keda. Kevaka e dua sa tu vata kei Karisito, lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. Sa buli vou na bula. Sa solia na bula vou na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Kaya tale ga o Joni, lako mai na domotako, ravuravu, varusa. Io, o yau au lako mai. Rawa vei keda na bula, ia na bula ya, na bula vakalevu sara. Au kaya tiko, ke noda inuinui o Karisito, me vaka au vakadinadinataka, ia sa solia vei au na bula vou. Sa maroroya tiko na bula kei na ilakolako ni bula cava ga e kacivi kina na bula na loma ni veiqaravi. Au vakadinadinataka tale ga ni bula tiko na Kalou au qarava. Au vakila niu biliraki. Au vakila niu dau temaki. Au vakila ni so na gauna au dau beci. Loma ni neitou vuvale, tou lewe qase tiko, eratou le tolu na tagane. Tiko o yau, tiko tale e dua na tagane. Na draki ni bula ni vuvale sa na tiko ga kina na veivakalolomataki. Draki ni vuvale sa na sotavi tiko ga kina na tagi kei na rarawa. Ia na veikilai kei Jisu au vakila ni solia vei au e dua na inuinui, io na Karisito oqo a soli bula vua, e bula ka se maroroya tiko ga na noqu bula me yaco mai ena yakavi nikua. E bula tiko na nodaru inuinui. Cauravou, goneyalewa, bula kavoro, biliraki, beci na ilakolako, e bula tiko na nomu inuinui. Na inuinui oya e yacana ko Jisu Karisito. Na inuinui vinaka, na inuinui e bula, na inuinui e sotava na nomu dredre, na inuinui e dau sotava na nomu veilecayaki. Ia e bula tiko na noqu inuinui ni bula. Au sa vakananumi keda tale ga. Draki ni bula eda kauta tiko mai na loma ni vica na bogi oqo. Bula tiko na nomu inuinui. E bula tiko e dua na nomu inuinui ni bula. Jisu na inuinui ni nomu vuvale. Jisu na inuinui ni nomu kavoro. Jisu na inuinui na gauna o biliraki kina. Jisu na nomu inuinui ni gauna o veilecayaki ka o nuiqawaqawa na bula. E bula tiko e dua na inuinui. Sa i koya na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Katolu ni ka e nanumi, vakananumi tiko na rairai ni noqu tuku ni yalo ena veika ni Kalou ki na noqu bula. Au vakavinavinaka ni kacivi au na Kalou meu wasea na itukutuku vinaka. Meu wasea na itukutuku vinaka. Sega ni kacivi iko na bogi nikua. Na Gone Turaga o Jisu, na yanuyanu ni bula, me wasea na itutu vinaka. Talei, vakasarava lesu tiko na ilakolako. Sa ka vinaka ga na Gone Turaga o Jisu. Veivanua nanumi me na yaco, sega ni yaco kina na ilakolako, sa yaco tu kina. Niu a vakaio meu vakadinadinataka, meu wasea na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Jisu, a noqu inuinui ni bula, meu vakaio, meu vakadinadinataka na ulutaga vakarautaki ena bogi nikua, ni ko Jisu ga na inuinui ni bula. Kau digitaka na kena rua na lesoni ka kena ulutaga. Dou lesu mai vei au. Ia dou lesu ga mai vei au mai na vu ni yalomudou. Talanoa vinaka e talanoataka na qase qo o Luke ena na italanoa ena bogi nikua. Dua na vakasolokakana o ira na Farisi kei ira na vunivola. Ni raici Jisu mada, sa dabe vata kei ira na tamata ivalavala ca. Dabe vata o Jisu kei ira na dau kumuni vakacavacava. Sa qai kaya vaqo na vuniwai levu qo o Luke. Ko koya oqo era sa veilasamaki kei ira na tamata ivalavala ca. E veilasamaki. E tiko vata o Jisu kei ira na tamata ivalavala ca. Biliraki, kavoro ni bula, dau kumuni vakacavacava. Era vakasosolo ena vosa kudrukudru na Farisi kei na vunivola. Qai vakadaberi ira vakamalua ko Jisu ena tolu na vosa vakatautauvata. Au digitaka na ikatolu ni talanoa me noda ena bogi nikua. Talanoa vinaka. Talanoa ena yaga mo na raici iko tale kina. Talanoa tale ga, e kemu italanoa, e kequ italanoa, e keda italanoa, baleta na cava? Ni ologi keda tu ga na loloma levu ni Kalou. Da tamata yalododonu, se da ivalavala ca, e ologi keda tu ga na loloma levu ni Kalou. Sa biuta tiko mai na nona vuvale na cauravou oqo. Ta, solia mada mai na noqu ivotavota. Kauta mai qo na noqu, mai. Sa soli ki vua. Sa gole tu na cauravou oqo. Ena nona sa raica na vuravura. Marau vakalialia. Lauvacu beka. So beka na gauna sa vuvuce beka na ligana. So beka na gauna sa kakadresudresu na nona isulu. Ni sa curuma tiko na marau vakalialia. Ni sa lako curuma tiko e dua na bula e kavoro. Ia sa lako curuma na cauravou oqo ni sa yali ga mai ki na loma ni nona vuvale. Talanoa e rogoci. Qai sotavi koya e dua na dausigalevu. Ena nona matakana levu. Dua na viakana levu sa yacovi koya. Loma ga ni nona were. Qai soli tiko vei koya e dua na pokete. Ra tawa tiko e loma ni pokete ya na bulagi ni kakana. Cauravou, tucake, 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 bai ni vuaka, bai ni vuaka, bai ni vuaka. Bai ni vuaka mo lai vakani ira kina na qele ni noqu vuaka. Ia mai noqu vale, levu na kakana na madrai. Vo tu na kakana ena tepeli. Ia sa mai tiko ko koya. Dua ga na loma ni bai ni were. Ia e bobula tiko ga kina. Baleta ni a boletaka ga na nona kaukauwa kei na nona vuku ga vakatamata. Sa veivakani beka tiko ga na turaga na cauravou oqo. Sa qai vakilai yalona mai. Kainaki ni qai lesu ga ki na loma ni nona were. Tacake ka qai kaya, Lesu mada, qi lewe i were, au sa lesu i vale. Levu na kakana. Vutuniyau tu. Io, au sa mai walakai tu ena viakana. Au biliraki. E lesi vei au na cakacaka. Meu lai boica na vuaka. Meu vakani ira. Ia sa garova tu ga na yalona, na veika sa lako curuma. Sa qai ia ka sa lako yani. A lesu tale ki vale. E levu tiko na gauna eda dau lako tani mai vua na Kalou ena vuku ni noda ivalavala ca. Vuqa na gauna tamusa yani na tamata e dau lako tani mai vua na Kalou ni sa rui sinai vua na ivalavala ca. Dau siga vakayalo. Kavoro na nomu veitokani vakayalo kei Jisu. Sotava beka na rarawa. Vakatulewataki cala beka na ilakolako. Kemuni saka na noqu vuvale, sega ni biuti keda na Gone Turaga o Jisu. O koya na nomu inuinui ni bula. Se vakacava na nomu ivalavala ca me vaka e lako curuma na cauravou oqo ena Luke na kena wase e 15. E se sega ni biuti iko vakadua na Gone Turaga o Jisu. Ia sa yaga ga, lesu mai. Ia mo lesu mai mai na vu ni yalomudou. Lesu tale mai vei au mai na vu ni yalomudou. Eda sa kacivi ena loma ni macawa oqo ena porokaramu vakarautaki ena ikatolu ni bogi ena bogi nikua. Meda lesu tale vua baleta e tu vua na liga ni veivosoti. Lesu tale vei Jisu ni o koya ga oqo tu vua na liga ni veiroqo loloma. Vakatakataki iko vakayalo, qai solia tale ga vei iko e dua na bula vou ena kena qaravi na cakacaka ni kena raici na vuravura. Na vosa ka vakadewataki ena italanoa ena mataka nikua, ena yakavi nikua. Sa rai ga vaqo na cauravou, na tama ni vuvale, sa raica na gone, sa qai kaya, na gone oqo a sa mate, sa bula tale, sa yali, ia sa kune tale. Ni sa na vuvale, na ivakatakilakila ni dua e cakacakataka na ka mai cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito. Dina ga ni vosa vakatautauvata, ia e vosa tiko ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. E via veisautaka tu na vosa kudrukudru vei ira na Farisi kei ira na vunivola, me tukuni ki vei ira, o yau na bula tale. O yau na vakasaqara cava o lako curuma ena vuravura oqo, au na kunei iko. Baleta ni Kalou oqo a buli kedaru, a kilai kedaru. Sega ni talei vei kedaru ena bogi nikua ni ko Jisu ena gauna eda mate kina vakayalo, e dau tu me dau vakabulai keda tale vakayalo. Sega ni talei vei keda na gauna eda yali tu ena vuravura ni rarawa, vuravura ni mosi, vuravura ni tauvimate. Lako mai o Jisu, a mai kunei iko tale, tomiki iko tale, qai biuti iko tale ki na loma ni bai. Loma ni bai oya, sinai tu kina na veivosoti, sinai tu kina na loloma. E sinai tale tu ga kina na bula vou, ia na bula vou e tiko ga vua na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Dau vakabula na bula, vakabula na bula Jisu ena gauna e rusa kina na ilakolako. E dau vakalesuya na inuinui na gauna eda kaya kina ni da sa yali ena mata ni Kalou. E dau solia na bula tawamudu, ia vei ira wale ga era vakabauti koya. Eda bula tale tu ga e dua na vuravura e levu kina na lomaocaoca. Sa sega, sa sega ni wali ni noqu leqa, ni noqu vuvale. Sa sega ni wali rawa na noqu bula. Sa sega beka na nomu inuinui. Viti na gauna nikua. Loma ni vanua, loma ni yasana e 14. Loma ni dui ni veivuvale da tiko voli kina. E tu kina na lomaocaoca ni vuvale. Tu kina na lomaocaoca ni vanua. E tu tale tu ga kina na lomaocaoca ni matanitu. Qai vakacava na lotu kei na lomaocaoca ni da sa kaya sa sega na noda inuinui? Ia na noda inuinui dina ga sa i koya, sega ni vakatawa na nomu kaukauwa, sega ni vakatawa na nomu iyau, e vakatawa duadua ga na nomu ciqoma kei na nomu vakaio mo ciqoma na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Tolu na ka leleka au nanuma meu vakananumi keda kina ena rarama ni ulutaga, mo lesu tale mai, ia mo lesu mai vei au mai na vu ni yaloqu mai loma. Kena imatai, mo lesu tale vua na Kalou ni sa kila tu ko koya na ituvaki ni nomu bula dina. Emeni. Lesu mai ki na nona loma ni bai na Kalou, sa kila tiko o koya na ituvaki ni nomu bula dina. Tuvaki ni kavoro, tuvaki ni bula ni dravuisiga na cauravou, biliraki, lesi tiko vei koya na itavi me qarava. Vakacacani koya, baleta na cava? Ni digitaka cala tiko na nona gaunisala me muria. Na rawa wale ga ni veisau na bula ena yaloyalo oqo, kevaka eda vakadinadinataka mai na vu ni yaloda mai loma na cala kei na ituvaki dina ni bula eda lako curuma tiko ena bogi nikua. Kemuni sa na cauravou, na gone yalewa, na itabagone, sega ni rawa na veisau ena loma ni tolu na bogi oqo kevaka o sega ni vakadinadinataka ni cala tiko na noqu ilakolako, cala tiko na noqu vakatulewa. Au digitaka ga ni tu kina na noqu kaukauwa vakacauravou kei na gone yalewa. Tawa tiko na taga, ia e digitaki cala tiko na sala e lako curumi mai vei keda na cauravou kei na gone yalewa. Levu tiko vei keda ena bogi nikua e sa yawa tiko mai, mai vua na Kalou, me vaka na vosa vakatautauvata e rogo ena yakavi nikua. Sa yawa mai vale. Sa sega ni dau gumatuataki na noda dau masu, sa da yawa mai vua na Kalou. Levu na gauna eda sa sega ni dau wilika na ivosa ni Kalou. Eda sa yawa tu ga mai vua na noda inuinui ni bula. Vuqa na gauna eda sa vakaliuca ga na veika vakavuravura. Sa da yawa tiko ga mai, mai vua na noda Kalou. Vuqa na gauna sa sega ni kauwaitaki na tiko leqa. Eda sa yawa tiko ga mai, mai vua na Kalou. Loma ni katolu ni bogi edaidai, ena yaga meda tekivu me gadrevi tale mada vei keda na veisautaki ni bula. Cauravou oqo mai na bula makawa kavoro, qai rawata na bula vou. Mai na nona dravuisiga ki na nona raica na vutuniyau ena loma ni nona vuvale. E veisau ga na bula kevaka eda lesu tale ki vua na Kalou mai na vu ni yaloda mai loma. Au sa vakananumi keda ena ikatolu ni bogi nikua. Duidui tiko na ituvaki ni nomu bula dina e mata ena yakavi nikua. Duidui na bula ni kavoro. Duidui na vuravura ni mosi kei na tauvimate. Na rawa wale ga, ena rawa wale ga na vakavolekataki iko vua na nomu Kalou, kevaka o vakila ka vakadinadinataka ni sa cala na nomu ilakolako, ka ko sa vinakata me sa veisautaki na bula. Ia meu sa lesu, meu sa lesu ga vua na Kalou mai na vu ni yaloqu mai loma. Na ikarua ni ka levu e vakananumi tiko na noda lesoni ena yakavi nikua. Gauna sa lesu kina ki vale na cauravou, qai dua na itukutuku tale, sa qai kaya koya, isa, mai vale, kana vinaka. Vakarautaki vinaka na kakana. Vakanananu lesu na cauravou oqo ena draki ni bula e a dau tiko voli kina ena loma ni nona vuvale. Qai kainaki. Sa qai vosa ena vosa ni nona sa kila e yalona. Sa qai kaya, au na ia ka lako. Na vosa ni nona veivutuni dina na cauravou oqo. Na vosa ni dua e vakila ni sa tiko na nona cala ena loma ni nona vuvale. Na vosa ni dua e vakila ni sa vakatulewataka cala tiko na nona ilakolako. Au na ia ga kau na lako ga ki na vale nei tamaqu. Talei na italanoa ni qai lesu tale ki vale. Talei na italanoa, na cauravou oqo e veivutuni dina, dina ga ni kauta voli tu mai na rarawa. Dina ga ni sa basuraki, dina ga ni sa kavoro. Dina ga sa vutuniyau tu ena nona bula na ivalavala ca, ena marau vakalialia. Ia sa veisau na yalona, sa veisau na nona vakasama. Sa vinakata me sa digita e dua na sala vinakati kina na bula. Sa lesu ga ka sa kaya ga, au na ia ka lesu ka lako ga ki na vale nei tamaqu. Lewe levu vei ira era sa tu ena buturara ni cala, era sega tu ni ra dau vakila me ra lesu tale ki vua na nodra Kalou. Waigaga ni veivakamatenitaki kei na tovolea tu ga veitalia na rorogo ni noqu vuvale, veitalia na irorogo ni noqu yavusa, ni noqu vanua. Sa kamikamica ga vei au na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa kila tiko ga na cala, ia sa dredre vua me lesu tale ki vale. Sa levu tale tu ga na kavoro ni vuvale. Vakavinavinakataka lesoni ena siga Moniti ra sa vakadewataka tiko na itokani. Sa levu na tauri ga nikua, biu ni mataka, tauri ga nikua, biu ni mataka. Na vuravura vakatamera era sa yacovi keda tu ena gauna nikua. Vuravura ni cala. Eda kaya tiko ni sa dina, io e cala tiko. Da kaya tiko ni sa lasu tiko, ia e dina tiko vei keda. Sa dredre tiko meda lesu. Ia meda lesu ki na loma ni nona veivakarautaki na Kalou. Au vakavinavinaka na lesoni oqo ni a veivutuni dina na cauravou oqo. Sega beka ni dua vei keda na dabe na bogi nikua e vinakata me yacovi koya na ka ka lako curuma na cauravou oqo, na veivutuni dina. Vakatusa na nona cala. E biuta laivi na nona ivalavala ca. Qai lesu ga ki vale. Qai lesu ga me lai sotava tale na katakata kei na veivakarautaki ena loma ni nona vale. Vakamamasu tiko na vuniwai, e kaya na Cakacaka wase e 3, tikina e 19. Koya mada mo dou qai veivutuni, saumaki, veivutuni, saumaki. Ena qai bokoci na nomudou ivalavala ca. Ena qai yaco mai na gauna ni vakacegu mai na mata ni noda Turaga. Sega ni ka vinaka na veivutuni dina. Sega ni ka vinaka beka me saumaki na bula. Cauravou oqo e veivutuni dina. Sega wale ga ni vosa tiko ga ka kaya ni sa veivutuni. E ia sara ga vakila mai na yalona. Qai lako, qai lai vakatusai koya ena loma ni nomu vuvale. Dou lesu mai vei au, ia dou lesu mai mai na vu ni yalomudou mai loma. Na ikatolu ni ka levu e vakadinadinataki ena rarama ni lesoni ena mataka nikua, na yakavi nikua. Mo lesu tale vua na Kalou ni se waraki iko tiko ga na nodaru Kalou. Lesu ki vua na nomu Kalou ni se waraki iko tiko ga ko koya. Siga kei na bogi, sega ni sosovu se moce. Waraki iko. Waraki Marica, e waraki Mere, e waraki Maciu, e waraki iko tiko ga na Gone Turaga se na Kalou levu oqo ko Jiova. Kainaki ena italanoa ni tikina e 20, se yawa tu mai na cauravou oqo, sa lomani koya na tamana. Se yawa, se ka lailai tu mai na kena irairai. Se rai tu ga ni vaqo tamana ka sega tu ga ni vakila ni tamana ni luvena lako tu mai ya. Kainaki ni raici koya yani, sa lomani koya, sa cicivi koya yani, mokoti koya, qai reguci koya. Solia tale vei koya e dua na kaukauwa levu ni sa lesu tale mai na luvena ena loma ni nona vuvale. E dua na ka veivakurabuitaki e yaco ena loma ni vuvale oya. E yaco ki na loma ni dua na vuvale e dua na cakacaka ni veivakurabuitaki. Sega ni se yaco mai loma ni vale, ia sa cici yani ko tamana me lai kauti koya mai ena loma ni nona vuvale. Ni sa na noqu vuvale, na tikina e 20, sa iyaloyalo ni Kalou vei iko vata kei au. Sa iyaloyalo rabailevu ni nodaru inuinui qo na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se mani vakacava tu na balavu ni nomu yali, se lomani keda tu ga na Kalou. Se vakacava tu na balavu ni nomu yali, e waraki keda tu ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Se vakacava na balavu ni nomu yali, se vakarautaki koya tu ga na Kalou oqo me vosoti iko, me vosoti kedaru. Baleta na noda Kalou e Kalou dau veivosoti. Sa ivakadinadina bula na nona loloma sega ni mudu rawa na nodaru Kalou. Ena delana mai Kalivari, sa solia na Luvena, sa vakatirima na nona dra, me rawa ni daru vosoti tiko kedaru sa balavu voli mai na nodaru yali mai ena nona loma ni bai ni nodaru Kalou. Vaka eda vakatusa tiko na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya. Bokoca na nomu ivalavala ca, vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. E waraki iko tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito na inuinui ni nomu bula. Vo ga o iko, sa vo ga o yau, se vakacava na balavu ni nodaru yali, se lomani kedaru, se waraki kedaru tiko ga na nodaru Kalou. Na itinitini ni ka e vakananumi tiko ena rarama ni lesoni vakarautaki ena yakavi nikua. Mo lesu mai vei au, e mo lesu mai mai na vu ni yalomu. Ia mo lesu mai, mo rawa ni rawata na bula vou. Lesu mai vale, lesu mai. Lesu mai ki na loma ni nomu vale. Mo rawa ni rawata na bula vou. Sa rai na tama ni gone na loma ni vuvale. Sa raica na nona bula biliraki. Sa raica na nona kavoro na luvena. Sa rai basikata na duka ni sulu. Sa boi mai na boi ni vuaka ena nona isulu. Qai kaya na tama ni vuvale, kauta mai, kauta mai so na sulu vinaka. Vakaisulutaki koya mada kina. Kauta mada mai mai vava, me mai vava kina, me bau rairai vinaka na yavana. Kauta mai e dua na nona mama, vakadaramaka kina ligana. Qai kauta mai na luve ni bulumakau sa uro, mai vakamatea. Meda kana, meda marau. Na luvei qo qo sa mate, sa qai bula tale. Sa yali, ka sa qai kune tale. Ni sa na noqu lewe ni vuvale. Sega ni o koya beka ya na irairai nei Jisu, na inuinui ni nomu bula. Ni dau solia vei iko na bula vou. Vakasulumi iko vou tale. Vakadarama vei iko e dua na mama vinaka na ligamu. Vakani iko e dua na manumanu e uro ka talei. Ia na rawati wale ga. Kevaka o lesu mai. Lesu mai ki na vu ni yalomudou. Au na qai solia vei kemudou na bula vou. Bula vou e tiko ga vei Jisu. Koya na nomu inuinui ni bula ena ilawalawa oqo. Sa lesu mai ki vale na cauravou oqo. Sa sega wale ga ni ciqomi. Sega wale ga ni ciqomi na cauravou oqo. Ia sa vakalesui tale vei koya na itutu vakaluve ni nona vuvale dina ga. Na loma ni nona vuvale susugi voli kina. Na Kalou e sega ni vinakata me vosota wale ga na nodaru bula. Ia na Kalou e vinakata me vavoui na nodaru lala. Macawa oqo, sega wale ga ni o vosota tiko na nomu cala vua na Kalou. E gadrevi na macawa oqo me sa vavoui na bula. Rawa na bula vou. Veisau na irairai. Na rai ni matamu. Na lako ni yavamu. Na dodo ni ligamu. Na gusu e dau talauca eso na vosa. Me vakavoui na bula e loma ni macawa oqo baleta ena rawati kina na bula vou. Me saukamana kina na ulutaga ni ko Jisu na inuinui ni nomu bula. Bula vou e kauta mai na veivosoti. Na bula vou e kauta mai na vakacegu. Na bula vou e kauta mai na marau vakayalo. Na bula vou tale ga ni o sa rawata, sa na vavoui na nomu veiwekani voleka vakayalo kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa mate na luvei qo qo. Sa qai bula tale. Ni sa yali, sa qai kune tale. Tukutuku ena loma ni macawa oqo. Ke dua na itukutuku mo vakatalevi kina ena bogi nikua, me vakatawani lesu tale na lololo vakayalo, na nomu mate vakayalo, ena rawa ga ni bula tale ena loloma duadua ga ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Lesu tale mai vei au. Ia mo lesu mai, mai na vu ni yalomu mai loma. Kemuni na Kalou, keimami vakatusa ni tu na neimami cala. Keimami vakatusai keimami vei kemuni. Sa levu tiko na neimami druka kei na neimami malumalumu. Mami vakatusai keimami vei kemuni ni keimami cakacaka vakaveiwekani. Mami vakatusai keimami vei kemuni ni keimami butusevata eso na itovo e sega ni vaka na lomamuni o ni kacivi keimami kina. Mami vakadinadinataka ni keimami bula ena kavoro ni vuvale. Mami vakadinadinataka ni o sa oloni keimami tu na waigaga ni veivakamatenitaki. Keimami vakadinadinataka vei kemuni ni keimami sa davo tu ena tolo ni veisala. Keimami kere kakana, sa batabata na draki keimami lako curuma. Mami vakavinavinaka ni dodo na ligamuni ena yakavi nikua. O ni kacivi keimami tale me keimami lesu yani vei kemuni. Io, na lesu vei kemuni ena gadrevi kina mai na vu ni yalo i keimami mai loma. Bulia e loma i keimami na nuidei. Qai vakataudeitaka neimami bula ena veitorovi vakayalo kei kemuni. Vukumuni ga Jisu na neimami Turaga, sa yaco tu ga me neimami iVakabula. Vakavinavinaka vakalevu. Sa lutu rawa na vosa ni Kalou, sa koto kina na vakanuinui kei na vakabauta. Ni sa na kauti keda yani ni mataka kei na veigauna dau kilai. Vinaka vakalevu na marama, na italatala, na itukutuku vinaka sa rogo na ka vinaka ena siga nikua. Sere na ika-187, 187 ni sere. Ni sa tini kina na noda sokalou ena ka vinaka edaidai. Tini na sere na qai kerea saka tiko na gone turaga na italatala qase. Ena qai mai tinia vei keda na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu. Sa i kemuni ga na Karisito na neimami inuinui. Ena sega ni tokaruataki e dua na ka ena vuravura oqo. Na neimami gauna ni bula vagone ena sega ni lesu tale mai. Na gauna ni neimami bula vakavuli ena sega ni lesu tale mai. Na gauna ni neimami bula vakacakacaka, me yacova na gauna keimami na ritaya kina, ena sega ni lesu tale mai. Na bula tale ga, me vaka ni sa tu ga na kena icavacava, ena sega ni lesu tale ena dua na gauna. Ia sa i kemuni ga na Kalou Dauveivakalesui. Me vaka na nomuni vosa vei keimami edaidai, kevaka keimami lesu vei kemuni, keimami na rawata kina na bula vou. Na bula vou sa rawata na gone cidroi, sa i koya na bula vou o ni vakarautaka na Kalou me baleti keimami na tamata ivalavala ca. Sa i kemuni ga na Karisito na neimami inuinui. Ni vakadeitaka na neimami bula kei na neimami vakabauta, me keimami rogoci kemuni tiko ga ena ilakolako ni neimami bula ena vuravura oqo. Vakalougatataka tiko na nomuni tamata na iliuliu ni marama, me sa yaga vakalevu tiko na Kalou, me vaka na nomuni lewa loloma, na nomuni veidigitaki ena nona bula. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loloma levu na neimami Kalou. A loloma i Jisu na Luvemuni na neimami iVakabula. Na vakacegu, na veivakataudeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami vata ena bogi oqo me kakua sara ga ni mudu. Vinaka sara vakalevu na gone turaga na italatala qase. Vinaka tale ga vakalevu na iliuliu ni marama. Vinaka tale ga vakalevu na matasere Rogorogo Vinaka. Vaka tale ga kina vei kemudou na komiti ni veivakalotutaki, kemuni na ivavakoso ni vakarorogo tiko mai. Ka vakavinavinaka tale ga vei kemudou na matatimi ni biau livaliva na kena vakaleleci tu na itukutuku ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu na itavi sa mai qaravi rawa, ni kalougata, ni gole tu na vakacegu ka sala vata kei kemuni na Kalou ena siga vinaka edaidai. Na veisureti tiko na siga ni mataka na tekivu tiko na 5, na sokalou eke, ka na noda vulagi dokai tiko kina na gone turaga na italatala Mosese Salusalu. Sa na gadrevi ka kerei o ni na totolo mai meda mai tekivutaka vata na sokalou ena siga ni mataka. Veisureti tiko na tabacakacaka o Raiwaqa, vuku ni wai katakata sa vakarautaki tiko, ko na kila ni galala, kila ni gole yani ki na olo ni tabacakacaka ena yakavi edaidai. Ka ra sa wawa saka tiko mai kina na ivavakoso. Vinaka saka vakalevu.